Christy Short Gusmão, hamutuk ho ninia membru na'in-sia husi nasaun Austrália, hala'o study tour ba Sala Leitura Xanana Gusmão. Tersa-feira, loron 13 fulan Juñu tinan ne'e, iha Sala Leitura Xanana Gusmão, iha Lecidere, Dili, Prezidente Sala Leitura Xanana Gusmão, Kirsty Sword Gusmão informa, objetivu husi hala'o vizita ne'e mak hakarak hatene besik liután dezafiu, istória, kultura no mós rona istória husi povu Timor-Leste. Ohin ha'u mai vizita Sala Leitura Xanana Gusmão hamutuk ho membru ekipa study tour tinan ida-ne'e nian, ema na'in-sia husi Austrália, ne'ebé mai Timor hodi koñese nasaun ida-ne'e nia dezafius, ninia kultura, no istória, no mós rona istória husi povu Timor-Leste. Ami sempre komesa ami-nia study tour sira ho vizita ida mai iha sala leitura, hodi kolega sira bele koñese Timor-Leste nia kultura. No hatene kona-ba programa sala leitura nian. Sala leitura rasik iha ninia misaun atu fó biban ba joven no labarik sira atu aprende hadomi lee no hadomi sira-nia kultura rasik. Sala leitura fornese oportunidade ba labarik sira, estudante sira husi eskola primária no sekundária atu mai partisipa iha atividade aprendizajen. Joven sira bele mai aprende inglés, labarik sira mós, no mós envolve iha atividade diskusaun kona-ba tópiku ne'ebé relevante ba joven sira-nia moris loroloron. Entaun, misaun sala leitura nian mak atu loke labarik no joven sira-nia neon ba ideias no materiál aprendizajen foun ne'ebé importante ba sira-nia edukasaun no mós ba sira-nia moris. Entaun, ha'u orgullu tebetebes ho ekipa sala leitura ne'ebé kria programa atividades ne'ebé bele fó inspirasaun ba labarik sira atu hakarak kuriozu kona-ba mundu ne'e. Aprende atu lee, tanba ita haree katak ladún iha kultura lee iha Timor-Leste, ne'e buat ruma ne'ebé ita presiza kuda no dezenvolve iha joven no labarik. Enkuantu koordenadór Sala Leitura Xanana Gusmão, Arsénio Costa de Deus hateten, Sala Leitura Xanana Gusmão provizoriamente sai hanesan biblioteka iha kapitál Dili, no estudante barak mak mai vizita fatin ne'e. Tuir dadus ne'ebé iha, kada loron estudante hamutuk 200 to'o 300 mak halo vizita mai Sala Leitura Xanana Gusmão, tanba iha fatin refere iha livru oioin maka estudante sira bele asesu, maibé barak liu mak livru ho lian inglés ho portugés. Biblioteka ita hanesan biblioteka públika ne'ebé ke provizoriamente nia mesak iha Dili. Entaun, joven estudante sira husi universidade, no mós husi eskola sekundária, no mós to'o iha eskola ensinu SD sira, SD 1 sira, sira mai. Mais ou menus ami iha ne'e, ami simu estudante tuir dadus, kada loron ami bele simu to'o 250 to'o 300 estudante mak mai vizita. Livru sira de'it? Ami iha ne'e iha livru, tipu livru oioin, maibé barak liu livru lian portugés ho inglés. Iha ne'e iha livru siénsia, polítika, saúde, no mós istória kona-ba Timor-Leste nian, no mós istória kona-ba mundu nian, depois mós ami iha kona-ba livru kona-ba relijiaun, kona-ba psikolojia, kona-ba, no mós ami mós iha jornál, jornál hanesan husi Timor Post, husi Diáriu, ami tau ne'e para vizitante sira, ami-nia vizitór sira mai bele asesu informasaun ne'e. I mós ami mós iha maun iha liur ne'ebá ne'e, hodi estudante sira bele utiliza hodi halo diskusaun ruma iha ne'ebá. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.